Mar a tha na bàidh gu h-àraidh, tha còir an bharail, ma gheibh sinn dealan, gun abhainn, gun abhainn, gun abhainn. Tha solas an dealain cho mìorbhaileach, tha e math airson galaidh nan eunag. Thug mi seo dhan chailleach an-diugh sa mhadainn, 's tha cead gun a bheil air an cliath aige. An seo, uill, againne, ri taobh an iar, tha sinn a' coiseachd chun a' Chlachain. Tha sin 8 mìle. Agus an uair sin a' feitheamh an t-eanchainn, gu dtig an t-àm agad na beathaichean stoc a reic. Agus gu math tric, gheibheadh tu reic an uair sin, bha thu gan coiseachd dhachaigh feasgar nan ceannaicheadh tu feadhainn. Ann an sìde sam bith cuideachd. Ò, dè, gheibheadh tu falbh an latha. Gheibheadh tu falbh an latha. So bha latha gu math fada cruaidh. Latha gu math fada. Bha, glè mhath, bha, dè, seo, bha, ceud. Ò, bha, just fad na bliadhna, bha, gu dtí, ach, ann an Seileach an seo. Ann, bha, math, ann. Gàrradh na phrìs math, ach tachas tòrr dhaoine, is bha tòrr sheann daoine air stoc a chur bhuapa, ach tha iad a-mach a' coimhead ciamar a tha gnothaichean a' dol, a' chlann òg a' tighinn a-mach 's iad a' faicinn mar a tha gnothaichean a' dol, is greas, bidh iad ag ionnsachadh a h-uile dad mu chuairt air sin agus. 450, 60, 560, 70, 70, 80, 80, 80, 90, 500, 500, 500, 510, 520, 520, 520, 30, 530, 40, 540, 540, 540, 540 pound, 540, 40, 40, anyone else here? 540 pound a minute, 540 pound, last call in, 540, 50, 550, 550, 550 pound a minute, five, you like that? 550 pound a minute, 550 on the minute here, and 550. Amos John from Carna. Ach uill, bha cuid sin crodh an seo sna h-eileanan, uill, bha crodh math dhìth sna h-eileanan, mar a, iomadach àite eile. Tha cuid sin dòigh aig daoine ceud às an dèidh sin. From the market here, at 800, 800, 800, 800 pounds. Sir MacBean, MacLean. MacBean, MacLean. An-diugh tha clann, tha iad, gu h-àraid a' chlann agam fhèin, a thog a' bhuidheann crodh is crodh, gu h-àraid agus tha iad gu math cinnteach fhèin a-mach à seo, latha sale ann. 'S e latha mòr a th' ann an-diugh, a h-uile. Tha iad a' faicinn na beathaichean an seo, chan eil ach an rinn sin eadar iad 's an crodh, tha iad ga faicinn cho faisg orra agus gun iad ann an cunnart sam bith. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cianail cudromach gum faigh iad a-mach 's gum faic iad ann an t-àite. Never been tried for the bull. Never been tried for the bull. 700, 600. 670, 730, 500 pounds. 500, no less, 30, 500. 770, 780. At 780 pound a minute, 780, 780 on the market, 10, 600, 650, 700, 550 on the market here, and 50, 80, 80, 90, 1,000. This one is a nice bulling heifer for someone. Can you catch it here? 190 pound a minute, 690, 690. That is all we have for you tonight, ladies and gentlemen, and thank you. Bidh iad a' coimhead gu bràth airson na beathaichean, beathaichean nan eileanan, oir tha iad a' fàs cho math nuair a bhios iad a' falbh, tha iad cho cruaidh airson an geamhradh, geamhradh a-muigh an seo, 's nuair a bhios iad a-mach chun feur tìr mòr, tha iad a' tighinn air ais cho cian math. Chanainn, bidh demand ann gu bràth.